Pini adap abangke nelitum tame thengpi arong hem adung kache-e pon rong throk ko bak do, lasi erong abangke etanglo lahelo. Lapu adung arai abang non pap pap phubomlo, la pangthai neng ke pulote ingki mate pene cho-et po. Lapen ke non ke dam ta dolang, harep harep mate corner corner si dam pon non. Kove rong dak dak edunji pulo tame chingnum thu ma. Lahelo yo, non nelitum ke je thengpi arong mate aklemso yo, aklemso bi-o lang. Habit nang nak lo, pangthai abang ave ma ding. Kardom kadokave neli kachinghon jirpo jirpi atum an, manta adap kimi kardom pajirlo. Pini adap abangke neli thengpi arong ke-eji atum mate isi hini akam lapu klemlo, mate pangthailo. Lapen ke hadi jirpo jirpi atum nese abangke rop tur ta thek, alam abangke lang ta dundet pin lang. Mehang chingmur wok wok mate chingmur phlap phlap mate ke ketong neta kaprek adim ke dan ta dolang mate ketong ason lo, lang ta dundet pin lang mate nese rop tur ta thek mate. Nese abang adap ta juno dak thek dei. Ingram pik. Non puthot nangke-eji abangke lapu biri arai mate hidi arai si nangke-eji pulo, amatsi lapu tame narikoi arong mate kove arong dopik amat ke-e thai ta ave pinlo, ke-e thai ta avedet ason amatsi konatsi ke-e pu ma pu lok la, ke-e thai ta ave arong abang lahai abangke thengpi kethe ma he. Ne themukek arong, jolpai arong lahai si non abang ke-eji pu. Biri arong amatsi la biri akungkung eji pulo, chingnum thu ma dak ke-e meme ta kalidetlo. Amatsi konatsi ke-e pu ma pulo. Hini matha ke lapu hidi arai si ke-e pu pulo ma, adim me hoi hoi masi dei bantiri arai. Lapu si e pu pulo masi. Lapu natsi kevanglo, amatsi vang-et ma non abangke adim ta avedet. Non kaprek anatthu si damthu nangkoklo. Erong. Lapen ke erong abangke daksi epon pojo, non ituk loklo. Arong abang lahelo, lahelo ya. Ladaksi ke eponpo. Biri akungkung si nelitum eponpo. Labangso thengpi arong amen abangke chap lake. Lapu ta chap si epo, ladak adung arai. Anu arai nang nel muthe adang pathe chechen dei. Tenon. Parke la etu tanglo lapen puthot nelitum kaprek kedam thupo. Lapen ke hedi jirpo jirpi atum non puthot kedun thu ta adung hetlo, ladak masi kedunlo ya. Kove arong adak adak alongsi kedunlo. Ladak etang epen puthot ladaksi hut tholo. Thengpi arong pen kove arong si kithi dam masi edundet le adak adak along. Latum si a-life ke keding lang masi adak along edundet lo. Pen adunthu abang ladaksi epo ingram mo, mane la jo la tharmit arong ta do, tharmit arong ta me mane tak hai hedelo, la ta padonang bumper put luhi arong ta do, tak hai hedelo padonang lo. Lam abangke lahai atum abangke kai thibi ping mati dei. Mo ningkreng mati kangsam holong te lahai ave labi mati dei, lasi lahai abang tukte delo dak pangthai et si puthot ethupo. Lalo non ke pon thuji abangke arong abangke asap so thi hoi nang naklo. Tame ning chethe-o reng ponji pu. Non ladaksi epo ho. Jirpo jirpi atum non abangke neli thengpi arong amo nangpaklang pon an tame e-et lo lapen aki adim ke along tin si kaprek ejam mane ke-e thai avedet. corner lapu boundary arai e-chenji pusitame adak hadak ke-e thai avedetlo mane kove arong aso ta lapu e-ren diti ma hedi amat along ajahak abangke kove adak adak si edunlo, kove arong adak adak lapen pini lahai ta thengpi akethe mati di pini, themke ta ho lapen pini lapen hala isi arong abang kopi lone halatum thengpi the hoi hoi amatsi edun thai avedetlo. Hala narekoi arong ta do lapen ingram pi e meme adim an ke-e laplo ke-e thai si mane kombre mane dolang he tame me-o-edetpo adim abang cheseng her ason nang nang to. Lapen ke jirpo jirpi atum non abangke neli thengpi arong etang-et pen chinglu chingthi-etlo sitame klarkledet ason mane arta ta dolo mati di amat sar ing nang nanglo. Amatsi pini adap thengpi ke-e abang lang ta dungponpedetlo. Athe non anerlo arni so-olo pulote lang tame gorompo amatsi cheboil pondetpo pusi ne matha le he amat. Lasi arni ingsamsi ingsam dop pusi dungponpo lapen ajo tame ingsam pon doppo thengpi atum tame kethe mate kerengji aphan achethe kevang me aphan, ingsam pon doppo lasi ne matha le he.